Pingkhat Ingti arong rongsi arni kachingrum amei along mei kacheripon Pingkhat Ingti arong akonchunbang Kolomsing Teron ahin pen mei chariponlo. Kachetongdun atum aphan Pingkhat Ingti arong asar Longki Ingti ahin pen alohi kachetongdun do-an atum aphan Karbi aman apeng kethenei Karbi poho lapen kaprek kaprek aman apeng pajirponlo. Labangso Pingkhat Ingti arong arni along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Vophong asar, rong asar, Gaonbura Raj Teron chetongdunsi rongsi kachingthur nangji lapen ason ason alamthe mate rong kepamesenji aphan mekar arat atum ta methang arong asar aphan keman pen nana chipiseroi nangji. Rong asar atum ajakong riso nimso atum piso ke-en penan kedo arta alamthe ta chethanpon. Pingkhat Ingti arong kachokim kechengsi ke kedamtang 1950 aningkan si rong chokim chenglo. Halaso ahut rong asar kechengsi ke karlitang Pingkhat Ingti henlo lapen Koilamati ahavar vangsi laso arong chokimponlo. Halaso ahut ingnam thengphrang thepikpik ajosi dolang. Aphi ritjai hidi choklem pangchengsi vangbom vangbomsi pining 2023 anke Pingkhat Ingti arong chokim arta ningkan 108 arta nangplengtanglo. Adon aphai kadokave pangrumpet pen don 13 sose do lapen pinsomar lapen arlosomar atum kadokave pangrumpet pen bang 70 sose do. Mei angkung kirip kachoro alamthe konchunbang Kolomsing Teron ahin kachoro alamthe pajirponsi kachetong Pingkhat Ingti arong arni amei ning arong pen choran isan chorap sarsi mei mesen pen pachunpon. Nilip pen Kolomsing Teron report, News 18 Diphu. Alangliphan dengpondet pen aphi non bang. Lalo. Lasi ilitum kachojor abangke ahokpet abangke non abangke ingkoi pho si ke-ong. Lalo he. Lasi laso aphan labangso kedo mate letter pilo. Lasi labangso aron along ketok alam athe abangke lapusonlo. Ilitum Karbi atum sitame khei kangthim apotsi aphrang pen sitame ilitum rong rup kachari kachalok along keme ponsenji aphan abangke rong asar atum pensi bisar kendar aron anta alangtum pensi klemlo. Lapusi non sitame labangso ateng pen jakong chehangsi rong asar atum an kemang chunlo. Laisi abangke. Lasi non rong rup along sitame labangso aron ateng pensi rong asar do-an sitame ladak lamki lamphong punon pirthe rambeng ramphang do-an sitame alangtum pen labangso itum Karbi customary law ateng pen itum labangso ajakong ateng pensi non rong asar atum abangke rong rup along chari chalok ponpo. Rat der aphan neli pangri longpo, pangdong longpo, laso ateng pensi follow ponpo pusi neli ning aronglo. Pi kechokim rong kechokim cheng. Matla. Pingkhat Ingti arong asar, rong asar keman cheng komat ne? Lake Pingkhat. Man. Te halaso ahut don ko-an bak do? Rong kechokim cheng. Halaso ahut abangke ini don don ni lapusi chokim ponlo. Lasi halaso ke arat kechan kejar ta non an ason kalidetlo, halaso abangke lasi don don ni ansi dolo. Te non an pining anke kedamtang ningkan 1950 pen pulote pining an pulote ningkan 108 an plengtanglo nanglitum arong. Labangso arong along non mat nanglitum don aphai abang don ko-an bak do? Non kedobom arat ke don 13 do. 13 do dei.